Hola amigos de YouTube, hoy les voy a enseñar a hacer otro slime. Vamos a necesitar el bol, una cuchara, las plasticolas que yo voy a necesitar blanca y transparente. Vamos a necesitar espuma de afeitar, cualquier marca. Vamos a necesitar también color, que yo voy a utilizar celeste tempera. Y vamos a necesitar, es opcional, el glitter. Bueno, vamos a empezar. Voy a echar primero la plasticola blanca. Miren. Y ahora voy a echar la transparente, amigos. Miren. Y ahora vamos a echar el color. Y ahora lo vamos a mezclar. Miren. Si quieren ustedes lo pueden hacer crunchy. Ahora le voy a agregar el glitter rojo. Miren amiguitos, ahí yo le eché. Y ahora vamos a echarle la espuma de afeitar. No le pongan mucho porque si no les queda duro. Miren. Y ahora vamos a echar el jabón, que yo voy a utilizar Ace. Ustedes pueden utilizar Ariel, Style o otro activador. Miren. Y ahora lo vamos a mezclar. Y ya se me está haciendo mi slime. La tapita está rota por eso. Y ahora lo voy a agarrar con las manos, amigos. Miren, este es el slime que queda así. Me quedó súper bueno. En otro video les voy a subir mi colección de slimes. Está súper bueno este color. Bueno amigos, hasta aquí el video de hoy. Denle like y suscribiros. Chao.